Mina olen Rainer Peterson. Ja mina olen Kärt Peterson. Ja täna mängime mängu. Jah. Kärt, sina ei mängi tegelikult väga palju mänge. Ei, ma pigem mängin väga vähe mänge. Aga esimene Costume Quest oli mängimine, sa ei mänginud seda lihtsalt niisama, aga sa mängisid selle põhiosa 100% läbi ja lisapaki ka läbi ja kõik läbi. Jah, ja siis ma mängisin selle läbi veel peaaegu, et kaks korda, sest et vahepeal läks mäng katki ja siis pidi uuesti nullist alustama. Aga mis sa arvad sellest, kui ma ütleks, et on olemas Costume Quest 2? Ma olen mitu aastat oodanud seda. See on tõesti, sest et esimene Costume Quest tuli välja 4 aastat tagasi. Aga lähme vaatame, mängime seda siis. Nii, ühesõnaga esmapilgul, kui vaatate seda mängu, siis kes esimest on mänginud, siis ma ei tea, mulle tundub küll jube sarnane. See tegelikult on... Et võiks arvata 4 aasta peale, et nagu... Et võits teine mäng on, aga... Ei, täpselt, põhimõtteliselt on täpselt samasugune. Et siin on ka see, et siin on põhimõtteliselt side questid on ka täpselt samad kõik. No aga räägime korraks kirjalt, et mis see mäng on üldse, et see tegelikult on lapsed, noh, story on siis sõike, et see on kohe järg sellele esimesele, siis et story on sõike, et kuri hambarst, sest et mida muud hambarstid saad olla kui kurjad, läheb ajas tagasi ja võtab kõigilt ära siis tulevikus võimaluse trick or treatida, ehk siis minna ukselt uksele komme küsida ja kostüüme kanda. Ja komme siis kaotab ära Halloweeni. See ei tohi. Jah, sest et hambahügieene tähtsam. Ja siis noh, seal taga ongi näha noor versioon sellest samast hambaarstist. Et ja siis sina lähed kaasa ja päästad, üritad maailma päästa põhimõtteliselt. Aga see käib siis ringi niimoodi, et... Või... Maailma vaid Halloween. Halloweeni päästad, tõsi. Ja samas ka maailma. Aga et see käib siis niimoodi, et lähed ukselt uksele ja siis vahest on ukse taga koll, vahest on kommi. Ja kui on koll, siis pead võitlema. Võitlus on selline korda mööda, on ju. Ja... Ei, selles mõttes, et need vahevõitlused on selleks, et koguda kommi, ehk siis nii-öelda selle maailma raha. Mm-hmm. Ja noh, selles mõttes, et kollidega võitled, et see aitab lihtsalt nagu mängus edasi või noh, selles mõttes mängust muidugi edasi ei saa, kui sa nendega ei võitle, aga story käib ikkagi nagu põhi, nagu kõik see, mis sa siin käid ringi. Mm-hmm, seda küll. Selles mõttes, et see storyle nagu kaasa ei aita nagu, kas sa mängid... No mingid lõpubossid seal tegelikult on vist, jah? Ei, lõpubossid jah, selles mõttes muidugi, aga nagu kogu see mängu point käib väljas pool seda võitlust. Uh-huh. Aga mine siis keisis, ma ei tea, kas... Noh, võimest nagu RPG siis ühesõnaga, et siin on questid ja side questid on ju, et ega siin nagu, aga lihtsalt hästi lihtsustatud versioonis. Ja. No, laste mäng selles mõttes. Aga, et noh, kõiki saab, igalt poolt saab kommi, kõike tuleb peksta, mida võimalik on. Prügikastist leiab alati kommi. Kõige parem komm tuleb prügikastist alati. seda teab kohe ka. Jah, koer teab eriti. Tulevad kõige paremad kalad. Alati. Aga siis jah, ukselle käib kogutamine siis ja kunagi ei tea, kas saab sealt siis võitluse, näiteks nagu praegu. Praegu me oleme suhteliselt alguses, et siin on nagu suhteliselt... Kostüüme ei ole võimalik valida. See siin alguses või? Alguses, kuna meil on ainult need ühed kostüümid ja need on kõige nõrgemad, siin see candy corn on nagu see ei tea mitte midagi. Aga võimalikult tegelikult sul on pärast on 3 tegelast ja siis sa vahetad neid... Kuidas siis ütleks, põhimõtteliselt igal tegelasel võib olla ühtsalt puhamis kostüüm ja siis see on nagu täiesti... Igal tegelasel on oma nii-öelda... Iga kostüümid on pigem. Või tähendab, kostüümidel on siis erinevad... Võimed. Võimed, et kuidas, mille... Et osadel on siin võimalus hiilida, et siis tervist tagasi tuua ja teistel on paremad ja tugevamad võitlus nagu muubid. Aga see
ja siis kõigil on oma special skill, et sellel klounil on hiilimine. See on veits... see kloun on veits... veits creepy nagu ikka. Veits creepy nagu kloonid ikka on. Et... need animatsioonid on väga head, kõigil on... see nägu on eriti special. Noh, seda siili poleks muidugi praegu nagu teoreetselt mõteldud teha, sest meie vist keegi väga ei olnud eriti vigas olnud, aga noh. See üldse, kui mäng välja tuli, siis tegelikult see oli ainuke viis ennast parandada väljas, kui seda, noh, räägime pärast, näitab pärast, aga et see õnneks parandati ära, et see oli päris tüütu, ikka mäng siis oli, kui ta just kohe välja tuli. Et siis pidi sai parandada ennast ainult juues kaevust ja ühe leveli peale oli mingi umbes üks või kaks kaevu maks. Arvestas, et võitlus on mingi mitu kümmendest, nagu, et siis on nagu sõike. Aga noh, see võits tuttav nendele, kes on mänginud näiteks seda viimast South Parki mängu, kus käib täpselt samamoodi. Candy Corni kogu selle koos tüübi võit on see, et ta lihtsalt tõmbab, et tal on hästi palju energiat ja siis ta tõmbab nagu vastaselt enda peale ja siis noh, et teised saaks tegutseda. That's about it. Vest üks achievement on ka, et kus sul oled suutnud mängu läbi teha niimoodi, et sul on kõikides võistlustes on üks tüüp on see Candy Corn. See on vist mingi siuke mõjustus või nagu siuke asi, mida süüks ainult Halloweeni ajal, aga samas kellegi ei meeldi see. Ma isegi ei tea, mis maitsega see peaks nagu teha. See vist ongi lihtsalt suhkustatud mais nagu või läbi siukest. Noh, see on, et kõikidele... asjadele saab reageerida ja kõike saad nagu selles mõttes mängu lõpuks saad päris palju neid tegelikult juurde neid kostüüme ja erinevad skille ja võimalusi. Siin on võimalik, kui on kolm või kaks mitu vastast, siis saab valida, keda sa ründed, et need ei pea olema nagu teatud järjekorras. Need special movie'd tuleb mul mõistlik ikkagi jätta nende peale, kes, kellel rohkem energiat on nendel vastast. Noh. Aga üldiselt, mul nagu, kui ma päris aus olen, siis on nagu natuke pettunud ikkagi, sest need põhimõtteliselt tõesti nagu sa ütlesid, see on tegelikult noh... Ei, ta on üks ühele sama mäng, see on üks, lihtsalt teises... Ta on isegi story jätk. Jah, et mõned uued asjad, mis on lihtsalt uued kostüümid, siis noh, nagu selle poisiga siin just nagu saab, saab tegelikult neid kaarte ja kaardid on lihtsalt siis ka nagu eraldi specialid. Ja see on nagu kogu uus siin üleüldse. Ja see on puht tehniliselt, noh, tihti peale vaata siin, kui sa sõidad, noh, vähemalt siin ei pea muidugi kurjades esimesega, et sa ei pea võtma seda spetsikostüümi kogu aeg, millega kiiresti ringi sõita sai. See nüüd see... Ah, see kaev. See nüüd see kaev, millest... No isegi see side quest on... See täpselt sama. Täpselt sama, mis esimeses oli. See on igas... Igas maailmas nüüd, jah. Jah, igas maailmas on see. Nii. Ega siin ei ole, siis käid kõik majad läbi ja vaatad, mis toimub. Nii hea oleks... Jah, okei, minna jõuame. Mida me siin praegu üritame teha? Vähemalt... sellel Candy Cornil on, suhkrumaisil on igakord mingisugune eri tekst. Mina nagu ei märganud, et need oleks kordunud kunagi väga. Jah, sest et ma vahetasin selle kostüümi välja nii peaaegu võimalik. See küll. Aga noh, selles mõttes, et teil on kindlasti nagu halb mäng ka, et vähemalt nagu korralikult tehtud ja et et tal nagu mingi võlu on sellel võitlemisel ja et sa saad neid asju ja et ta ei olegi nagu liiga raske. Ja et samas... Et ta on liiga raske, ei ta ei ole üldse raske. Ma ütleks, et see teine osa on kindlasti isegi lihtsam kui see esimene.
Võib-olla küll jah, selles mõttes, et ja siis saab siin neid creepy treat card'e ka kasutada, siis on erinevad, need on erinevad siis no põhimõtteliselt need on kaardid. Ja kuidas selline, kui traditsioonilistes RPG-des oleks spellid, siis oleks need. Okei, okay. Et need aitavad nagu edaspidi, ütleme pikemates, või tähendab, kui mäng edas läheb ja vastased lähevad tugevamaks, siis need on aitavad päris nii, noh, vahest on täitsa kasulik. Aga üldiselt ma pigem, ma üldiselt need väga ei pigem isegi kasutan. Et selles mõttes arvestades, kui halb, ma olen ikkagi pigem nagu vilets videomängur ja ma arvan, et ma kogu selle mängu jooksul kaotasin vist ainult ühe võitluse ja see oli nagu ka suht lõpupoole ja ma olin nagu, ütleme siis nii, et ma olin juba nagu mingi mitu tundi mänginud ja ma ei olnud enam väga intuit, kes ühesõnaga lihtsalt lasin üle põhimõtteliselt. Et siin on, noh, ta on ikka tegelikult väga lihtne mäng. Et ma arvan, et mingi, kes nagu regulaarselt mängib mingi, kas sina või regulaarselt kuulajad nagu, siis ma arvan, et see ei pakuks eriti nagu tegelikult. Noh, ta on lihtsalt fun, et ta nagu mingi pinget ei paku kõige mitte. Aga noh, ta on sellist, ta on nagu jah, sellistele naiste mäng ja lastele. No. Et minu mõist isegi see kirjutamine oli nagu kuidagi esimeses osas oli parem või noh, neid nalju oli nagu rohkem. Et... Oli küll, jah. Et siin ka nagu oli, aga samas nagu, ma ei tea, kuidagi ei toiminud see päris nii hästi. Jah, see eelmise mängustoori oli ka nagu ägedam, et nüüd siin ongi, et pärast seda võitlust on võimalik siis kas minna juua kaevust, et taastada energia või siis süüa kommi. See on ütleme nii. No, tegelikult see kommi söömine on väga mõistlik see. Väga lihtne, sest et see 25 kommi ei tähenda mitte midagi. Ei tähenda nagu jah, mitte midagi ja seda võib iga hetk teha, sest lõpuks on, sa saad komme siin, noh, ma ei tea, tuhandete kaupa. Et, aga nüüd sõida natuke ringi näitada seda maailma, et siin vähemalt nagu see maailm on äge ja minu mõelest see on nagu giftilt tehtud tegelikult siin kohalt, et mikki see välja näeb ja nagu see stiil. Ja noh, siin on ikka nagu, et siin saab pärast pole, siin saab osta nagu selle iga maailma kohta saab osta ühe kaardi, et sa näed ära on palju neid nii-öelda secreteid, siis võiks siis üks secret on see pinjata on igas secretis alati, kus saab siis ka loads of candy ja siin nagu seda variant ikka ei ole, et kui valesti lähed, siis ka sa sinna edasi ikka ei saa, üle vette ei kuku. Põhimõtteliselt võetaks selle kaardiga, minu mõelest võeti see viimane raskus ka ära, et see peaks kõik asjad üles võtsima. Et selles mõttes jah. Ma olen kindlasti esimest nagu ei olnud seda. Ei olnud kindlasti. Et see nagu on veel lihtsamaks tehtud. Noh, kas meil nüüd tuleb? Aha. Ja siis on niimoodi variant, et äkki vahest tuleb lihtsalt saad niisama ka kommi. Mis lemmik komm on? Ma tegelikult peaks teadma, aga samas ma ei mõtle isegi mitte tumeda šokolaadi, aga mõtlen nagu komm. Ma arvan, et äkki tumle või Marianne? Tumle, jah. No, see iiris ja šokolaadine. Väga mõitsev. Aga kui võtta arvesse need batooni, või noh, nagu snickersid ja siuksed asjad ka. Noh, nagu, mis siin? On siis batooni? Candy bar. No, siis... ma arvan, et... No, mul lapsed saadik on mulle ikkagi maitsinud pontid kõige rohkem. Ma ei tea, ma näid nagu, jah, ei, ma arvan, jah. Jah. Jooks? Jah. See on väga keeruline teema.
jookse siit välja, vaata sellest skipi see võitlus üldse nagu sealt, jah, vaata mis saab minekid. No mis on, ma ei ole kunagi teinud seda. Seda tegelikult ei ole aga mõtet teha. Ei, seda ei ole kindlasti mõtet teha, sest et tegelikult on see, et kui sa neid majast läbi ei jookse, siis sa ei saa edasi ka, et sa pead nagu ikkagi need majad nagu läbi tegema, vahet ei ole. Ma lihtsalt mõtlesin, et sõida natuke sinna ringi sinna vasakule, et neid äkki sinna, ma ei mäleta, kas siin praegu juba sai sinna linna ka või ei saanud sinna, põhimõtteliselt see New Orleans tegelikult. Saab vist küll, oleme muuta sellest siit. Vaat siit saab osta nüüd neid mäppe, kaarte. No Shady oli selles esimeses osas ka. Jäägi. Ta müüs mingi teisi asja peal. Mäleta, mis see oli. Ta müüs kindlasti neid kaarte. Tähendab neid võitluskaarte. Ei, seal oli mingi kleepekad vist, neid see mingite teiste tüüd. Ei, ma olen teelda öelda. Kaardid on raudselt oma kogu aeg. Ei olnud, seal oli kleepekad. Stickers oli seal. Olid, jah. Aga näite korraks, oota näite korraks veel kõvart, et noh, mis need seal olid, et... on jah, no praegu on ainult üks, aga nüüd vasta näite seal veel, näite veel menüüd paraks. No et siin suhteliselt standard siuke värk on see, et võtta energiat ära vastaselt ja aga need joonistused on ägedad, mis siin on. Need on ägedad, need meenutavad hästi need, mis on see üks lemmik kunstnikest on, kes on see joonistanud selle no. Ma nüüd nime ei mäleta, aga ta on sarnane nagu see kass Ogi ja plussakad. Ei, pigem Ren & Stimpy. Ren & Stimpy, jah, võtka. See ei ole üldse sama asi. Ei ole, jah. Aga noh, jah, väesõnaga, aga tõenäoliselt see ei ole see mees. Ei ole, ei ole. See on Double Fine tüüpidel, lihtsalt on sarnane stiil. Nii. Ren supporter. Aga siin igal kostüümil on isegi nagu siin, või päris kõigil ei ole, aga osadel, noh, näiteks see klooni põhi asja, sa võid siin tuututada seda signaali anda, et see... Tal on hiljem tuleb see, jah, kasuks. Ja noh, alati on, tuleb kõikidega rääkida, sest et... Sest et RPG, nagu teores. Ja siis, jah. Aga siin... Ma millegi pärast arvasin, et meil on nagu rohkem meedet, aga tegelikult nagu põhimõtteliselt see ongi see kogu mäng, et kui nüüd ei tahaks kõiki neid sala asju ära näidata, siis siin ei olegi nagu tõesti game. Ei noh, see jah, nii ongi lihtsalt, et selles mõttes, et siin on ikka, ei, raskemaks ei lähe. Tuleb proovida, kust uksest saab sisse minna. No ütleme nii, et sulleks läbimiseks umbes mingi 7,5 tundi, natuke alla 8 tundi. Jah. Et noh, see on siuke hea projekt, mida võtta ette kas paari õhtu pole või kellegi, kes ei mängi tavaliselt mänge või näiteks või lastega või kuidagi niimoodi, et otsest vägivalda ja krõmsust ei ole. Aga samas minu mõelest ei ole ikkagi nagu liiga titekas, et mulle nagu liiga titekas mängud nagu ka ei mängu näiteks Yoshi Islandi teel mingid siuksed asjad, et ma ei tea, mulle kuidagi see lihtsalt... Ma olen, et see stiil on äkki see, mis sind on võib. Ma olen, et kuidagi see, nagu see fiil ja see kirjutamine on nagu, et sellepärast võibolla ongi nagu lastega nagu natuke raske, et see on inglise keeles ikkagi ja noh, sa pead nagu selgitama päris palju, et mis siin teeme. Jah, seda ka võibolla küll, et see, noh, sul on, et sa pead ikkagi aru saama, mida nad sa räägivad, mida see story edasi lähe nagu kuidagi. Et siin on mingi teatud järjekord, kuidas inimeste juures käia, rääkida ja teha asju, noh, selles mõttes. Et ta nagu lastele ja jah, see on Eesti lastele tõenäoliselt on keerulisem teha, kes inglise keelt ei oska. Aga noh, selles mõttes, et mulle, noh, ütleme, see läheb nii-öelda pühapäeva mängijale, mulle meeldib selle pärast ka,
et mulle ei meeldi mängida, kui on liiga raske või kui failid nagu liiga palju, et siis ma ei viitsi tegeleda juba ja ma lihtsalt ei viitsi, aga siin on noh, ta on nagu piisavalt lihtne, aga mitte liiga. Mitte liiga labane. Mitte liiga labane, jah. Ja no tegelikult jah, no see kirjutamine, siis mõttes, et ta on ikkagi, jah, ta on nagu... Aga siin praegu mingi, see oli 15 euri maksab või midagi siukest või oli lausa 20. Ei, et, no, aga mis sa arvad, et ja siis see esimene osa oli poole odavam, et mis sa arvad, kas see või siis see esimene osa? Mina võtaks kindlasti kõigepealt esimese osa, sest et juba story poolest, no mitte, et see, kui sa ei tea storyt esimesel, et sa ei saa teist mängida, aga tõenäoliselt esimene osa odavam. Jah, poole odavam oli peaaegu. Ja minu mõelest olkas see mitte isegi pikem või mulle jälle see tundus lihtsalt pikem. Sul tundus, sest et sa olid sunnitud seda kaks korda mängima, sest mingi glitch oli vahepeal lihtsalt. Jaa. No ühesõnaga selles mõttes, et pigem võtaks kõigepealt esimese ja kui noh, see siuke fiil ei meeldi, siis ei ole mõtet seda teist ka võtta, et, et prooviks kõigepealt seda esimest. No jah. Ma arvan, et lõpetame siin. Mina olen Raine Peterson. Ja mina olen Kärt Peterson. Ja vaadake meie YouTube kanalit ikka iga neljapäeva õhtu live saade Ria Raadio 1.ees, iga reede saade ja Kärdili ja roosamanna.ee-st hoopis toidu teemal kirjutamas, rääkimas. Tšau! Tšau!